Nadine mewn at Jordan Williams. Mae Nadine wedi parhau a'i rediad, ond mae Williams yn bwydo Marshall. A dyma Dan Williams yn rhoi'r Seintiau ar y blaen. Jordan Marshall yn croesi, y bêl yn rhydd yn y cwrt Cosby, a Dan Williams yn chwaraewr canol ca yn ymateb gyntaf. Jordan Williams, dim cam sefyll. Jordan Williams yn glir, hon fydd yr ail. Williams yn dyblu mantais y deilied. Amddiffyn Llandudno yn gwbl sgwar. Jordan Williams yn amseru i rediad yn berffaith, yn denu Sean Pearson oddi ar ei linell o gwmpas y gôl geidwad, ac yna yn gosod y bêl i'r rhwyd. Cones yn oedi, a dyma Adam Stevens, y bêl yn tasgu lan yn taro'r bar. O, mor anlwcus i Llandudno. Camgymeriad yn ganol ca, y bêl yn torri i Adam Stevens. Jack Edwards yn tasgu fyny i'r awyr. Y gic gornel mewn at y postyn agosa. Adam Stevens nôl i gynorthwyo yn yr amddiffyn, yn Clark ar yr ongl allan at Nadine. Dim cam sefyll unwaith eto. Jack Nadine! O, arbediad da gan Pearson. Oedd e lawr yn sydyn fanna. Ben Clark, brwydro i glirio, chydig heibio'r postyn gan Callum Stevens yn reoli ar ei frest ac yna'r ergyd sydyn ar ei drod dde. A ddim lot yn ddi, ond Llandudno'n parhau i fygwth i bod nhw ar ei holi o ddwy i ddim. Bêl hir, amddiffyn Llandudno'n sgwad. Jordan Williams, Williams mewn ar gôl. Arbediad da gan Pearson. Ond un pêl dros yr amddiffyn yn creu pob mathau o drafferthion i'r ymwelwyr. Methu ymdopi a chyflymdra Jordan Williams. Marshall mewn at Williams, yma Marshall wedi parhau a'i rediad a does dim cam sefyll yn erbyn Jordan Marshall. Marshall, nôl at Williams. O, tackle wedi amseru dda, ond Jordan Williams yn crymanu'r bêl heibio'r postyn. Wel, does dim taw ar y cyffro yma ar neuadd y parc. Cyfle wedi golli fanna i Jordan Marshall yn mynd nôl ar draws y gôl yn hytrach na mynd am y gôl. Adam Stevens, dim cam sefyll. Y blaenwr cryf yn gwibio mewn y cwrt Cosby, ydyn gallu cadw'r bêl mewn, ydi wir. Pownell! O, cyfle da fanna i Jordan Pownell. Ond gwaith da gan Adam Stevens yn gynnar yn yr ail hanner. A mae yna res o chwaraewyr mewn glas yn y canol! A maen nhw wedi sgorio! A maen nhw'n cael eu heiddiant. A Callum Stevens sy'n penio Llandudno nôl i mewn i'r gêm. Yn dechrau'r ail hanner ar dan. Jack Nadine a Cones dros y gicrydd i'r Seintiau. Nadine yn croesi, bêl yn torri allan at Williams. Dan Williams yn edrych o gwmpas am gymorth. Cones sy'n croesi a'r peniad lawr gan Bodenham, a mae'n gam sefyll beth bynnag. Yn ceisio dod o hyd i'r postyn pella yna. Jack Bodenham, ond wedi crwydro i safle cam sefyll. Dros y gicrydd. Anthony Stevens yn rhwydo y capten, ond mi oedd e'n cam sefyll. Oedd y syniad yn un iawn, yn gorffen yn gelfydd heibio i Jack Edwards. Ond lliman pen pella Ashley Davies yn byrhau y dathliadau. Magay i Seintiau. Y glaw yn dechrau. Glawio fan hyn, a dyma Jordan Williams. O, wedi methu cyfle eiraidd. Cyfle gorau'r ail hanner i'r Seintiau. Ac i ladd y gêm efallai y prif sgoriwr Jordan Williams. Dyle fe di wneud yn well. Lan at Williams, Williams yn gryf. Chislevich at Dan Williams, dim cam sefyll. Williams yn y canol, y taro'r bar. Dan Williams yn mynd i hun. Waw am gêm yw hon. Adam Stevens mewn at Bennett.
Bennett, mae Cadwaladr yn rhydd yn y canol I beniad eto gan Adam Stevens. Adam Stevens i'r llawr. Cic o'r sbotyn. Na! Wel, o'n i'n meddwl bod Alex Livesey yn rhoi y chwiban yn ei geg, ond yn newid I feddwl. Penderfyniad dadleuol tu hwnt. Stevens, mewn I Cadwaladr, nôl at Bennett. Bennett o bellter! Arbediad gan Jack Edwards. Mae'r Harvey Bennett yn mynd amdani o bellter, yn gorfodi'r arbediad. Peniad Jordan Williams at Chislevich. Chislevich gyda Holden yn rhydd. Holden I ennill y gêm o arbediad ragorol gan Pearson. I ni wedi chwarae y 5 munud dros y 90. Mae Magei yn dod. Dyw Magei ddim yn ennill y bêl. A mae mewn i'r canol a draws â hi. Ac yna y gol bêl yn torro'r postyn. Jordan Pownell ar cyfle I ddod ar sgôr yn gyfartal. Gêm ryfeddol yn dod I ben. Perfformiad arwrol. Ond yn y diwedd mae Llandudno yn colli. Maen nhw allan o gwpan y gyngrair.